Malawimusic.com, nyimbo za Chimalawi. Babu no bwera so wagwa na hai digrandikuuze wagwa na hai. Boom. What's up, ladies and gentlemen, friends and family, brothers and sisters? Let me welcome you all in this special edition of Malawi Music Podcast right here on Nyimbo za Malawi. But before we get into it, will you please hit the subscribe button? And my name is Efas Hika Palombe. And of course, in the house, we have the guest. Sinimuchula zina azichula yekha, koma mungodziwa kuti ndi Rasta tsiku la lero. Alas. Lero tabwera ndi zachilendo ndithu. Lero tabwera ndi Rasta, tifuna timve mbali yake and tifuna timudziwe kuti Rasta amene tili naye tsiku la lero ndi ndani. Alas, anthu akudziweni. Ife of course tikudziwani kale, koma tifuna anthu amene akutionera pakadali pano akudziweni kuti lero tikucheza ndi ndani. Ine ndi Communic Abuna Kirilos. Communic Abuna Kirilos. Kamene kaka Kirilos anthu amakavutika kuti akapange pronounce bwinobwino. Yeah man. Kirilos. Ndichilankhulobe choti ndichaku Ethiopia chimene chichi Kirilos y amapangidwa pronounce ngati I. Ndithu. So amuna Communic Kirilos, Kirilos tafezisika ngati kuliphunzira fa ife timangoda kuti Communic kina uyo kumakhala kuthawa Kirilos. Ah, apa ibe futo. Communic timamudziwa kuti ndi Rasta. Communic timamudziwanso kuti ndi reggae artist kumalawi kuno. Tifuna tingodziwa nawo kuti Communic anakhala liti Rasta, nanga Communic anayamba liti kuimba nyimbo za chamba cha reggae? Ah, yes. Communic anakhala liti Rasta? Ndinabadwa ndi Rasta. Ngobadwa ndi Rasta? Urasta ndi chinthu choti chinakhalabe mwa ine kuyambira ndili wang'ono, ngakhalebe kuthupi kuti chionekere chinazatengabe zaka zingapo, ngati nditatione ndinganena kuti cham'ma 16 17 years old mpomwe ndinayamba kumakonda kumatroda kumabini. Communic anayamba liti kuimba? Ine nazindikira kuti ndimatha khala ndi chidwi kapena kusangalatsidwa ndi zoyimbayimba nali wachichepereso, ndi zaka ngati 10, ndipomwe ndimakumbukira ndikuyesera kumalemba nyimbo. Kalekale ndithu. Ndi nthawi, silero. Silero. So msiku la lero tamwitana Communic, tifuna makamaka ticheze naye pa nkhani ya mayimbidweyi komanso pa Rasta Livite. Tikuziwa inu kuti malasi kumalawi kuno tinawo ochuluka, ena akamakhala ni madreda kani malasi, koma lero tachita mwayi kuti tili ndi Rasta weniweni pa podcast yathu ya msiku la lero. Communic, tatifotokozeni kuti Rasta Livite kumalawi kuno ndi mmene zimayendera zinthu zathu, ngati when you talk about politics and culture, Rasta Livite kumalawi kuno imayenda ngati mmene mmafunira kapena pamakhala kusagwirizana kwina kwake kamene kamasokoneza culture ya malasi? Funso lanu, it won't only apply in Malawi. I think it's an international question, koma ku Malawi kunoko imazakhala no specific chifukwa timatha kuzindikira kuti boma lathu la Malawi Congress Party motsogozedwa ndi Kamuzu Banda chaka cha 1966, if I'm not mistaken, pomwe Haile Selassie anabwera mdziko munomo, boma lathu limene lijalo linamudzoza Haile Selassie kukhala mfumu yayikulu, chinthu chimene palibenso boma lina la pa dziko lapansi linapangapo chinthu ngati chimene chocho, maona? Ndiye ceremony ngati imeneyo imayenera kukhala landmark yoti boma lizipanganso recognize presence ya Rasta, popeza ngati mukuzindikira mfumu, otsatira mfumu mumayeneranso muziyazindikira chimodzimodzi. Ngati mwayivomereza mfumu, ndekuti otsatiranso mwavomereza, maona? Koma chimapezeka kuti chifukwa choti politics yawo yomwe amagwiritsa ntchito imakhala ngati kuti imakhala backed kapena financed ndi azungu kaya ndi malamulo a azungu, ndebe imakhalabe parallel ndi ma policy. Ama ethics achi Rastafari, because we are Eastern, so there's always a war. There's always a war. Yeah, there's always a war. So pakati apa panali kukokanakokana ndithu, marasta ndi anzathu awo amene apanga provide za maphunziro, makamaka msukulu za boma. Malasi anakapempha kuti ana awo azipita ndi dreadlocks ku sukulu, pamene opereka maphunziro amatayi, timafuna kuti aliyense azike tikati uniform, anaso azioneka mofanana. Koma ndithu tinaona kuti zinachitira bwino, makamaka kumbali ya malasi. Inuyo mumaona kuti chimavuta ndi chani kwenikweni kuti anthu angomvetsesana kuti mpaka nosafikisana ku khoti? Momwe ndikunenera kuti ndi nkhondo right, momwe ndakuoneserani Eastern and Western types of politics zikukumana, koma zimakhala zikukana kuti zipange fuse into one thing. Ife ndi ana amlengi, ana achikuda, maona? The dreadlocks ndi symbol yoopsa kwambiri. Inde, ngakhale mukalowa mma scripture omwe amawerenga iwo, si chinthu chophweka. Dreadlocks, anenero saja anali ndi ma dreadlocks. Ndi chimapanga represent chiyero kapena ngati chikuda, the root ya chiyero, of holiness, maona? Nde iweyo ngati upanga represent the light, ungaloledwe mmasukulu awo a satanawo? Sizingatheke, rasta, chifukwa ngakhale ziphunziso zawo siziphunziso zoti zingapange uplift zikhalidwe zathu, mona? At this mwina mutha kundivomereza kuti inunso munaphunzirapo ma Western history, zinthu zoti sizimapanga benefit us as black people kapena ifeyo ngati ana aku Africa. Mukundimvetsetsa? Yeah, ndikumvetsesani ndithu. Upita ku skulu, mwana wathu amakamphunzitsa kuti phiri la Mulanje ndilalitali bwanji kapena Lake Malawi ndiwoyomira bwanji. Simthandiza chani posaka ndalama zimenezozo? Ati kumira kwa nyanja, kutalika kwa phiri sikuthandiza Ati chani? what is agriculture, zinthu ngati zimenezozo. Koma sakumphunzitsa something deeper about the agriculture kuti azakhale mlimi wodalirika, maona? Ndiye pamakhala ma factors ambiri mu their so called education. Is it real education? So they won't accept chifukwa ndi system, it's an institution of the government. Also ma institutions, they are meant kupanga lockdown kapena clamp on the righteous children, kapena ndinganene kuti chiyero akufuna achitsekereze chisapezeke pa dziko pano. Ndi udindo wa maboma onsewa. So apapa tikhoza kungonena kuti rasta samangosunga dreadlocks chifukwa chokuti iye amanena kutero, koma dreadlocks ija mmakhala uthenga ndithu, kapena dreadlocks ndi mayitanidwe ndithu kuti alisi amene ali rasta akungoyenera kukhala ndi dreadlocks, kapena timamakhalanso marasta ina opanda dreadlocks? Tatifotokozeni pamenepo. Rasta ndi freedom, the freedom munthu amayipanga express according to how they feel. Marasta opanda dreadlocks, they are there. Marasta opesa, they are there. Rasta osasuta chamba, they are there. Rasta wina aliyese ndingoti alipo. Kodi rasta so alipo osasuta chamba nditi? Ma elders anga ambiri samasuta chamba. Koyamba tikumva kuti malasi sikuti ndi onse amene amakhala kusuta ndi Amatha kumwa, amatha kudya, koma kusuta amakuza kuti sindinapotepo ndudu mu life mine. And one would advise you against smoking it. Ndi pamene papa panonso pano chifukwa likhazikike pa chilasi pakati apo zisankho zathu lasichikomeni anazapanga kuti ine ndifuna ndiyimirire nawo za upresident, pamene tikati tiyang'anisise kwambiri pa nkhani za ndale kapena mbomamo simunachulike ma anthu a dreadlocks, makamaka malasi. Inuyo ndife kuganiza kwathu timaganiza kuti mwina kutheka kuti malasi za ndalezi samapanga nawo, koma amafuna kuti azingokhala mdziko lomwe muli mtendere ndi bata. Koma tikumona Chikomeni akubwera poyera kuti ine ndilasi ndipo ndiyimirira nawo president. Tatifotokozeni kuti mpingo kapena chikhalidwe cha chilasi chimalola kuti rasta akapange nawo zandale? Momwe ndanena kuti rasta ndi freedom. If he feels to be a politician, palibe chomwe chimamuletsa munthu kupanga chinthu chomwe amamva kuti iyeyo ali chimene chocho. You see, Rasta welcomes one and all. Rasta alibe tsankho, amayitana mapolitician kuti tindi mamechanic, tindi madriver, tindi maphunzitsi, kuli ame yathunthu, macarpenter, zonse, ndinganena kuti maprofessionals iwapeza marasta, chifukwa rasta ndiye mfumu ya mafumu. Mfumu ya mafumu imakhala skilled in almost anything. Ndipo politics ndi chinthu choti ngati rasta tinawo chipanga master kwambiri. Nanga si anthu awawa tizingodandaula kuti akutimenya nkhondo chifukwa kuti ifeyo sitikufuna kulowa muofesi muja kukapanga zinthu momwe zikuyenera kukhalira? Mona, they will always be doing it for their gain, not for the people. Pamene Rastafari akunena kuti equal rights and justice for all, palibe tsankho. Ndipo imfa kwa opondereza. Imfa kwa opondereza. Amatero Rastafari. Ndi tikhoza kungonena kuti malasi azaka zinozi ndi malasi ambuyo ife tatha kuwaona kuti pali kusiyana ndithu, chifukwa zikuoneka ngati kuti malasi apanopa akumafuna kuti boma lizapanga include pa ziganizo zawo, kapena akumakhala ndi mfundo zosusana ndi mmene boma likuchitira. Pakati apo timaona malasi anali ndi big goko yawo, amayenda mtaunimo, maana kuti atanyamula masaja awo ndithu kuti tikusesa katangale, tikusesa zoyipa zilizonse zimene zikuchitika mbomamo. Ndi zimene zonse zikubweranso posatira ndi mpungwepungwe umene unali kukhoti pakati pa malasi ndi mmene ndafotokozera mukuti anzathu opereka maphunziro. Inuyo ngati lasi mmodzi komanso ngati communic, tikhoza kungonena kuti malasta panopa ayambano kuzindikira bwinobwino, kapena malasta panopa athamantha kuti nawonso akhoza kuchita zomwe enawo amachita? Tikhoza kuyankhula moti choncho? Imakhala kuti nthawi yakwana yoti iwo ndi boma lawolo atipange include, kapena iwo azindikire kufunikira kwathu ngati anthu ena aliwonse omwe amapezeka mdziko, chifukwa iwo akadali ndi ka mentality kautsamunda kaukamuzu kaja kamene kamuzu ndikomwe anaphunzira iyeyo ku England. Anabwera ndi ma concept achizungu omaona ngati chikuda ndi umve. Maona, ndi anafika ndi kuma concept omati mukamona munthu ali ndi dreadlocks ndi wakuba. Kuzindikira zonditanthauza? Ndikumvetsetsa. Yeah man, ndiye from there timapeza kuti ifeyo monga anthu timafuna kumakhaso ma life ngati achizungu, whereas amakhala kupanga shun the cultures. Panopa mpamene akuzindikira kuti ifeyo ndife anthu monga anthu ena aliwonse, ndipo titha kukhala, we can be included in whatever they do and do it equally good, mwinaso better off than most of them. Ndi nthawi yatha ya ignorance, ngakhale chamba akuvomereza ndiyo masiku ano kuti mutha kukapeza license yoti niyo mutha kumapezeka mukulima chamba. Mwaona, zinthu zimene rastaman anaona masomphenya amenewo 30 years ago, iwo ali mundima. Mwaona, akuna azivomereza zimenezozo kuti ife timatha kuona kutsogolo komwe iwo sanafike. Ndi mufuna.